UTM Blantyre Njamba kukwangula kampeni rally. Blantyre pa Njamba Freedom Park kachikena mwakonzeka. Pamene 21 May tsiku lokavotera atsogoleri a UTM likuyandikira, pamene nthawi yatsala pang'ono kuti Dr. Saulos Klaus Chilima ndi UTM alowe mboma, chiulendo chikupitirira chokwangula. Tiyende chitsogolo ndi UTM kuti kuwala kwenikweni kwa tsogolo lathu a Malawi tikuone. UTM! Dr. Saulos Klaus Chilima ndi running mate wawo Dr. Michael Usi komanso atsogoleri onse a UTM ndi okhawa omwe mfundo zawo za mutsogolo lowala zikumveka bwino. Ndikuwuzani monenetsa ankhale kumfunsa mwana akuwuzani. Tiyeni tonse tikadzimvere tokha kachikena ku Njamba Freedom Park lachiwiri pa 14 May mu mzinda wa Blantyre, ndipo nthawi yoyambira ndi 3:30 koloko masana. Ine ndimakhala mbali yowina. Ine ndimakhala mbali yotani? UTM, tsogolo lathu lowala labwino lafika.